Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, tunggu, ngana tunggu sadiki ya. Pi pa guru bamasa dulu mi. Abis itu torang langsung so mo pi ya. Oh iya, Pak Guru. Nanti Pak Guru ini belum marah ini. Pak Guru, ini Pak Guru belum marah ini, so bakase deng dua toples kue. Iya, ada di ini tuh, di Papua. Sama rasa ini kue, Pak Guru, ah. Ih, ini kue ini, ih. Ini keras sekali, bisa mo buka bagini ini. Ih. Ih, keras sekali. Pak Guru, buat apa mo buka ini, Pak Guru? Ini kue baru, Apin. Kamu tele ini ada pake lakban, depe lakban transparan sama dengan kue ini. Ya, ada, buka itu, buka. Oh, mana pe jalan keluar lakban ini? Sekali ini. Susah sekali mo makan kue Pak Guru ini. Saya mo buka sa depe lakban, lama sekali bagini. Nah, sampe yang ini, depe lakban boleh cepat sekali mo buka. Ih, udah mo sama ampe setengah mati. Mo sama-sama atas saja ini. Ayo, apa? Habis masa. Tunggu, Pak Guru. Masih ba apa? Saya dari tadi belum dapa sini kue. Dari tadi ngana ada baminta ini, belum ngana makan ini kue? Belum. Ini masih talakban? Ya, masih talakban, susah sekali mo buka. Tantu Pak Guru ada bili mai kue pe setengah mati mo buka bagini ini. Ini ti Pak Guru ada bili di Irna Cookies, ada bilang kar tadi ada bili di Paguat. Kiapa dong lakban-lakban bagini ini? Ini talakban transparan, makanya tidak dapa lia. Hanya dilihat oleh orang-orang yang so abis bapuasa. Ini kan mo makan nanti di hari raya. Ini lakban ngana tau ka sana. Ini pengamanan supaya dia tidak, kue ini tidak mo maso akang angin. Tau-tau tidak usah pake lakban. Baru mo taru apa? Pake jo tolak angin. Ini lakban ini kamu tau anti masuk angin. Dia tidak mampu angin, biar le tujuh penjuru arah mata angin tidak mampu menembus itu. Harusnya Apin, ini kue ngana putar bagitu, ngana cari depe jalan keluar lo lakban ini. Ngana badiam bagini jalan buntu yang ngana mo dapa. Oh, berarti saya yang salah bacari depe jalan keluar, Pak Guru, ya? Bukan ngana yang salah jalan, bacari jalan keluar. Ngana yang salah mo makan kue belum hari raya. Nanti hari raya itu mo makan kue, tidak boleh dapa lia kue pi Marjo. Hei, Marjo.